Aku anggap kamu hujan. Di saat hujan, di situ rindu datang. Hujan dan rindu membuatku terdiam, sebab memoriku tersimpan sebuah kenangan. Setetes air yang jatuh dari langit mampu menghapus kesunyian. Tersenyum manis saat berpapasan, menyapa saat bertemu, itu sudah kebiasaan. Kamu bagaikan hujan, meski rintik kecil tapi mampu mempertemukan. Kamu bagaikan hujan, meski singgah sesaat tapi mampu menghilangkan kandungan. Di saat hujan, aku anggap kamu singgah bersama penuh kerinduan. Bogor, 29 September 2019.